Idol Bornok Mangosong, the King, the Lion of Philippine Motocross. Mga idol, this is Expert Pro Final. Bakbakanay to the max, whole shot by Bornok Mangosong. Ray Baitet, Marco Caballero de Mata, John Philip Bibilio. Wow! Wow! Wala! Pindot kay Bakbakanay! Wow! Idol Bornok Mangosong versus Ray Baitet, Marco Caballero de Mata, John Philip Bibilio, Bandigan, Kimboy Pinida, Rayo Ipanag, JC Pinida, and Stanley Nonyasa. Allah! Woo! Woo! Alaga! Pagkawaw! Ayan na! Si Bornok nangunguna sa ating Expert Pro First pa rin si Idol Bornok Mangosong. Expert Pro Final! Ayan na! Woo! Ginalingan! Wow! Idol Bornok Mangosong versus Ray Baitet. Halaka! Ganda ng bakbakanay mga idol. Halaka! Outer si Bornok Mangosong, inner si Ray Baitet. Pagkawaw yun sa bakbakanay mga idol. Ayan na mga idol. Ginalingan ni Boss Bornok Mangosong. Wow! Bornok Mangosong versus Ray Baitet, Makong Dimata, John Philip Bibilio, Kimboy Pinida, Bandigan Brothers, JC Pinida, and Stanley Nonyasa. Wow! Hala kaganda ng bakbakanay mga idol. Ayan na mga idol, si Idol Bornok Mangosong nagpakilala sa Poblacion Libuna Bukidnon Race. Woo! Wow! Alaga! Pagkawaw! Woo! Ayan na, Idol Bornok Mangosong, Ray Baitet, Makong Dimata. Ayan na mga idol. Ala! Woo! Pagkawaw! Alaga! Ayan na mga idol, si Idol Bornok Mangosong, tirahan baka niyan eh. Oy! Gitirahan versus Ray Baitet and Makong Caballero de Mata mga idol. Pagkawaw! Alaga! Muapa sa si Idol Makong Dimata kang Ray Baitet mga idol. Woo! Alaga! Ganda ng bakbakanay mga idol. Wow! Oh! Grabe si Idol Bornok Mangosong mga idol. Ayan na. Followed by Ray Baitet and Makong Caballero de Mata. Halaka! Inner versus outer. Allah! Ayan na si Idol Bornok Mangosong. Muapas yun si Ray Baitet. Muapas po si Idol Makong Dimata kang Ray Baitet mga idol. Tan-out na mga idol. Maapsan baka ni karon. Ayan na. Woo! Alaga, where pa kayo? Ayan na si Bornok Mangosong, Ray Baitet and Idol Makong Dimata mga idol. Woo! Grabe ka, where pa? Oy! Halaka, nagbakbakanay. Allah! Alaga! Where pa kayo? Ayan na! Ayan na si Idol Bornok Mangosong. Wow! Grabe ka, where pa? Wow! Woo! Tan-out ta mga idol. Si Idol Bornok Mangosong, followed by Ray Baitet,
Si Boss Makong Dimata. Allah. Grabe, werpa kayo, idol. Burnok Mangusong, mga idol. Allah. Alaga. Woo! Idol Burnok Mangusong. Ray Baitet. Makong Mata. Jun Philip Bibilyo. Kimboy Pinida. Bandigan. Jisip Pinida. Bandigan. And Stanley Noniasa. Ayan na si Idol Burnok Mangusong, mga idol. Ayan na, the King, the Lion of Philippine Motocross. Nangunguna sa ating Expert Crew Final. Followed by Ray Baitet. Followed by Idol Mako Mata. The right. John Philip Bibilyo. Kimboy Pinida. Bandigan. Jesse Pinida. Rayo Ipanag. And Stanley Noniasa. Wow! Ganda ng bakbakanay. Nindot kay bakbakanay. Wow! Umahabol si Ray Baitet kay Idol Burnok Mangusong, mga idol. Ayan na. Woo! Wow! Idol Burnok Mangusong pa rin ang una. Woo! Followed by Ray Baitet. John Philip Bibilyo. Kimboy Pinida. Bandigan. Rayo Ipanag. Pinida ni Stanley Noniasa. Hala, asa si Juan? Asa si Makong Dimata? Ha? Hala, sayang. Sayang kay si Idol Makong Caballero Dimata. Napagnan si Idol Makong Caballero Dimata. Ayan na si Idol Burnok Mangusong, the King, the Lion of Philippine Motocross. Woo! Congrats, Idol. Followed by Ray Baitet. White flag is up, mga idol. Allah. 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 Grabe ka, werpa. Wow, white flag is up. Burnok Mangusong, followed by Ray Baitet. Philip Bibilyo. Kimboy Pinida. Bandigan. Brothers. Rayo. Stanley Noniasa. Bandigan. And Jesse Pinida. Ayan na, mga idol. Last and final round, mga idol. Champion na naman si Idol Burnok Mangusong. Congrats, Idol. Woo! Ginalingan, Idol Burnok Mangusong. Werpang rider sa Pilipinas. Followed by Ray Baitet.
John Philip Bibilio, Kimboy Pinida, Bandigan, Rayo Ipanag, Stanley Nuniasa, and GC Pinida. Ayan na! Congrats, idol! Burnok Mangusong. Wer pa kayo? Balotay! Ray Baitin. John Philip Bibilio, ikatulo. Ikaupat, Kimboy Pinida. Ikalima, Bandigan. Ikaunom, si Rayo Ipanag. Ikapito, si Stanley Nuniasa. Ikawalo, si GC Pinida. Bandigan and GC Pinida. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Sa balita ug serbisyo, kini si Magnum Hunter Kabus MG Show.